Dis na Dr. Heisey Bull we de Durham, North Carolina, wit anɔda edishɔn ɔf Tru Se Tɔk Mi. Dis Tru Se Tɔk Mi de kam prizɛnt to yu a gift of good health frɔm Cotton Tree Pharmacy to di pipul dɛn ɔf Sierra Leone, ɛn ɔlso aw wi we de ovasi go ɛp wi pipul dɛn fɔ gɛt gud gud mɛdisin we go ɛp dɛn. Cotton Tree Pharmacy dɔn kam fɔ sɔlv wi prɔblɛm, fɔ ɛp wi pipul dɛn wit wɛlbɔdi, ɛn fɔ ɛp dɛn wit mɛdisin dɛn we dɛn nid, we go chenj dɛn layf. Di gɔvmɛnt sɛf nɔ ebul du wetin Cotton Tree Pharmacy de du. Wi we de ovasi, mɛni mɛni tɛm dɛn, wi dɔn gɛt na 4 oklɔk mɔnin kɔl, we wɛn da kɔl de kam, dɛn se, "Sisi sik, yu brɔda sik, yu pikin sik, yu mama sik, yu papa sik." Dɛn bigin aks yu fɔ mɔni fɔ bay mɛdisin. Wi de sɛn mɔni fiti fata bikɔs we are so afraid dat wi fambul dɛn go day. Bɔt Cotton Tree Pharmacy dɔn kam naw wit a we we wi pipul dɛn go gɛt tru tru mɛdikeshɔn, ɛn wisɛf go ebul pe fɔ di mɛdikeshɔn dɛn we dɛn go gɛt ɔn tɛm, we go ɛp dɛn. Cotton Tree Pharmacy de 17 Pademba Road na Fritɔŋ, ɛn dɛn gɛt a wɛbsayt we go ɛp wit infɔmeshɔn. If yu wan kɔl dɛn na Fritɔŋ, dɛn nɔmba na 232 306 11664. Ɛn dɛn wɛbsayt na www.cottontreemedicalgroup.com. Dɛn gɛt ɔl kayn priskripshɔn mɛdisin we yu go want, ɛn dɛn gɛt ɔl di wɛlbɔdi mɛdisin dɛn. Wɛl, a de kam tek yu tru di wɛbsayt. So yu we de ovasi, England, Germany, Australia, ɛn ɔl abɔt di wɔl, ivin na ɔda kɔntri na Afrika, yu go ebul bay mɛdisin fɔ yu fambul dɛn. Dis na aw di wɛbsayt de wok. Dis na di wɛbsayt fɔ Cotton Tree Pharmacy. Di adrɛs na 17 Pademba Road, Freetown, Sierra Leone. Di tɛlifon nɔmba na Fritɔŋ na 232 306 11664. Di tɛlifon nɔmba fɔ WhatsApp ɛn fɔ kɔl na Amɛrika na 202 361 9155. Ɛn if yu want fɔ sɛn imel, yu go sɛn di imel to customerservice@cottontreemedicalgroup.com. So aw dis fayn fayn wɛbsayt de wok fɔ di wan dɛn we de Fritɔŋ ɛn fɔ di wan dɛn we de Amɛrika? Wɛl, we yu kam na dis wɛbsayt, fɔs ɔf ɔl, yu gɛt fɔ tayp in www.cottontreemedicalgroup.com. www.cottontreemedicalgroup.com, ɛn dɛn we yu kam na dis wɛbsayt, yu go klik ɔn di mɛnyu. We yu klik na di mɛnyu, lɛk ya, i go tɛl yu di priskripshɔn prosɛs. So di priskripshɔn prosɛs i simpli de tɛl yu aw i de wok. So as a bin dɔn se, Cotton Tree Pharmacy na di onli famasi na Sierra Leone we i rikwaya yu fɔ bay priskripshɔn, bikɔs dɛn wan mek shɔ se dɛn du di rayt tin ɛn pipul dɛn gɛt di rayt mɛdikeshɔn. So di fɔs tin we yu go du, yu go tek di dɔkta in priskripshɔn we i rayt to di famasi na nɔmba 17 Pademba Road, Fritɔŋ. So if yu gɛt peshɛnt we sik na Fritɔŋ ɛn yu de ovasi, tɛl dɛn lɛ dɛn tek am to dɔkta. Dɛn we di dɔkta rayt di priskripshɔn, dɛn tek di priskripshɔn go na 17 Pademba Road. We dɛn tek di priskripshɔn go na 17 Pademba Road, dɛn go tek di priskripshɔn, dɛn put am na kɔmpyuta, ɛn dɛn kriet wetin dɛn kɔl an invɔys. Na di pepa we yu fambul we de ovasi go yuz fɔ mek di pemɛnt. Dɛn go gi di fambul in nem we de na Amɛrika, na England, na Australia, na Germany, ɛni say dɛn de na di wɔl. Ɛn dɛn Cotton Tree Pharmacy go sɛn da invɔys de to da pɔsin de, usay dɛn de, na Amɛrika, na England, ɛni say na di wɔl, either tru dia imel ɔ tru WhatsApp, mek dɛn gɛt di infɔmeshɔn. We da fambul we de ovasi gɛt am, dɛn go mek di pemɛnt. Dɛn go go na ɔnlayn, dɛn mek di pemɛnt, ɛn dɛn we dɛn mek di pemɛnt, kwik kwik wan, dɛn go lɛf Cotton Tree Pharmacy go no se dɛn dɔn mek di pemɛnt ovasi. Dɛn di peshɛnt go go pik di mɛdikeshɔn, ɛn if di peshɛnt nɔ ebul pik di mɛdikeshɔn, Cotton Tree Pharmacy go mek arenjmɛnt fɔ lɛ dɛn go drɔp di mɛdikeshɔn fɔ di pɔsin we sik. Ɛn so di ɔda tin we a wan sho yu na ya, ɛn dɛn gɛt plɛnti ɔda tabs dɛn we yu go si bɔt wetin Cotton Tree Pharmacy de du. Dis na di kɔmyuniti awtrich, dis na di famasi, dis na bɔt dɛn dilivri. Dat Cotton Tree Pharmacy, dɛn dɔn put di zon insay di Fritɔŋ eria we dɛn go ebul du dilivri ɛn yu go kɔl fɔ praysin. So ɔl di we pas Hastings de go Waterloo, Cotton Tree Pharmacy go ebul diliva fɔ yu. Dɛn gɛt zon we dɛn go gɛt dɛn okada ɔ kɛkɛ we go rayd, we go kɛr am go kwik kwik fɔ di peshɛnt, so di peshɛnt go gɛt di mɛdisin. So dɛn de diliva ɔl di we to Zone 4, we inklyud Toke, ɛn go ɔl di we to Waterloo. So dis na gud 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 biznɛs dɛn de du na Salon fɔ ɛp. Bɔt lɛ wi luk aw yu go bay na dis famasi. So as yu kin si, dɛn gɛt tu ɔpshɔn, di priskripshɔn ɛn di ova di kawnta. Yu si, most tɛm we dɛn kɔl wi na bikɔs wi pipul dɛn dɔn sik bad bad wan, ɛn wi de fred se dɛn go day, ɛn wi gɛt fɔ provayd mɛdikeshɔn fɔ dɛn, ɛn dɛn de di priskripshɔn de. Bɔt lɛ a tɔk bɔt ova di kawnta fɔs, bikɔs a tink di wɛlbɔdi say fɔ wi pipul dɛn we de na tɔŋ, i mɔ impɔtant naw dan di priskripshɔn, bikɔs if yu gi dɛn wɛlbɔdi, dɛn dɛn nɔ go sik tumɔs fɔ lɛ yu de go fɛn priskripshɔn ɛn tek dɛn to dɔkta. So dis na eria we yu go luk fɔ wɛlbɔdi mɛdisin dɛn ɛn tin dɛn we yu go bay fɔ lɛ pipul dɛn go tek. So di most impɔtant wan we a go yuz fɔ dis prɛzɛnteshɔn na vaytamin ɛn dayɛt. Dɛn tin dɛn we go gi wɛlbɔdi fɔ lɛ pɔsin dɛn wɛl ɛn lɛ dɛn tranga. So lɛk kɔd liva ɔyl, yu si na $6. Yu si lɛk vaytamin, children's vitamin fɔ dɛn pikin dɛn na $15, na 60 tablɛt de de. Vaytamin C na $5. Vaytamin E na $5. B12 na $5. So if yu wan bay wɛlbɔdi mɛdisin dɛn fɔ kip yu famili dɛn wɛl, ɔl yu de du is yu klik ɔn di mɛdisin, i go kam ɔp, i se kɔd liva ɔyl, yu ad to bag. Dɛn yu kin go chɛk awt ɔ yu go ad mɔ. So yu dɔn bay tu, yu go put am de. Ɛn if yu wan go bay mɔ mɛdisin, yu go go bak na di famasi, yu pik, pik, pik. Dɛn we yu rɛdi, i se chɛk awt. Yu klik di chɛk awt. So yu we de Amɛrika ɔ Ingland ɔ Australia ɔ Germany, yu kin stil bay wɛlbɔdi mɛdisin dɛn fɔ yu pipul dɛn na tɔŋ, so yu go de kip dɛn tranga, mek dɛn nɔ go sik, bikɔs yusɛf no we dɛn kin kɔl wi, wi at kin kɔt ɛn wi bigin spɛn mɔni lɛk wi ed nɔ de. So we yu dɔn klik ɔn dat, yu go put di imel adrɛs fɔ we dɛn go sɛn yu di ɔpdet we yu dɔn bay di mɛdisin. So a de kriet wan imel naw, na ya so, we na goodpikin@gmail.com. A nɔ no if dis adrɛs de o, bɔt yu go put yu imel adrɛs de. Dɛn na ya so yu go put di pɔsin we go go pik di mɛdisin fɔ yu fambul dɛn. So yu go se Ɔnkul Jo, na in de go pik am. Ɔnkul Jo de na Coal Farm, ɛn dɛn yu go put Ɔnkul Jo in adrɛs, 2232770 ɔ 9. Na Cotton Tree Pharmacy go gɛt dat. Dɛn na ya, yu we de Amɛrika ɔ ovasi go klik se yu dɔn rɛdi fɔ pe fɔ dis mɛdisin. So ɛvri mɔnt, yu go go de, yu bay vaytamin tablɛt dɛn fɔ yu pipul dɛn, ɛn dɛn i go kam se fɔ pe. Dɛn yu go put ɔl yu infɔmeshɔn bɔt yu krɛdit kad, dɛn yu klik pe. We yu si yu klik di pe, i go notifay dɛn na Fritɔŋ se yu dɔn bay di mɛdisin. Dɛn go kɔl yu Ɔnkul Jo. Yu nɔ ivin gɛt fɔ kɔl sɛf na WhatsApp. Dɛn go kɔl dɛn na Fritɔŋ se yu mɔntli mɛdisin dɛn dɔn rɛdi o. Kam tek am ɔ sɛn sɔmbɔdi kam tek am, dɛn pik di mɛdisin ɛn go. So di most impɔtant wan we wi bin tɔk bɔt fɔs na di priskripshɔn wan. So lɛ wi go bak to di priskripshɔn. Lɛk a se, Cotton Tree Pharmacy na di onli wan we de sɛl mɛdisin dɛn wit priskripshɔn. Sɔm pipul dɛn na di mɔni nɔmɔ dɛn want, so dɛn nɔ kia. Dɛn nɔ no bɔt dos, dɛn jɔs de sɛl ɔlkayn mɛdisin gi pipul dɛn, dɛn de kil dɛn. So dat nɔ rayt. Bɔt Cotton Tree Pharmacy dɔn kam ɔp wit dis prosɛs we pa o pa, yu gɛt fɔ gɛt di di prescription fɔ bay di medication. So lɛ wi luk thyroid. So dɛn medication ya na dɛn de na Cotton Tree Pharmacy fɔ thyroid, we de afɛkt a lot of wi pipul dɛn. Bɔt pipul dɛn want dis medication, as yu si, dɛn nɔ de ya. $10, $15, $12. Fɔ pipul dɛn na Salon, na plɛnti mɔni. Bɔt fɔ wi we de ya, wi gladi fɔ si medicine lɛkɛ dis fɔ $15, fɔ $12, fɔ $10. So lɛ a si if a kin ebul bay dis medicine without prescription. So a de tray dis wan fɔs ɛn silɛkt sɔmtin dɛn, dɛn a se, wɛl, add to bag. Wɛl, as a se add to bag so, i flag am fɔs to se, sɔmtin rɔng na ya o. Yu de bay medicine we yu nɔ gɛt prescription fɔ. So i tɛl mi se, wɛl, bifo yu bay dis medicine, i se requires prescription, ɛn a gɛt fɔ ad da prescription fayl de na ya so. Bɔt a nɔ gɛt prescription rayt naw, bɔt if di prescription de, if na ya dɛn prescribe overseas, yu go ad di prescription, dɛn Cotton Tree Pharmacy go verify. Dɛn go kɔl da dɔkta, se, "Dɔkta, duya na yu bin prescribe dis medicine fɔ dɛn pipul ya?" Di dɔkta go se yɛs, bikɔs na licensed dɔkta. Cotton Tree Pharmacy naw go go bak. Dɛn go prescribe di invoice, lɛk aw wi bin tɔk na di biginin. Naw dɛn dɔn gɛt di prescription, dɛn go mek an invoice we yu pikin ɔ yu fambul naw we de overseas, na in go arenj fɔ mek di medication fɔ pe fɔ am. Ɛn dɛn we yu si pe fɔ am nɔmɔ, insay 2 dez yu dɔn gɛt am. So dis na di we we Cotton Tree Pharmacy dɔn bigin du biznɛs. Dɛn de du gud gud tin fɔ ɛp pipul dɛn na Salon ɛn we de overseas. Dis na gud we, bikɔs sɔntɛm we dɛn kin kɔl yu se yu fambul sik, dɛn de bigin kɔl bɔt 5 milyɔn, 10 milyɔn fɔ go bay medicine. Ɔlman wan it naw pan dis mɔni bikɔs sisi sik ɔ grani sik. Dis wan na di tru we we yu go du am ɛn yu de gɛt di tru medicine. So nɔ fɔgɛt o, Cotton Tree Pharmacy na 17 Pademba Road, Freetown, Salon. Ɛn dɛn de distribute medicine te rich Waterloo. If yu wan kɔl dɛn na Freetown, na di nɔmba dis, 232 30611 664. If yu wan kɔl dɛn na WhatsApp, na di WhatsApp nɔmba dis, 202 361 9155. Ɛn dɛn gɛt customer service. Tray dɛn bay email, bikɔs sɔntɛm yu go min to se dis na lay lay. Tru tru, pɔsin go rispɔnd to yu. Ɛn if yu gɛt ɛni prɔblɛm wit yu transaction, sɔmbɔdi de we go ɛp yu. So dis na aw di wɛbsayt de wok. So una lɛ wi bato Cotton Tree Pharmacy, bikɔs dɛn de du gud tin sɛf we di kɔntri sɛf nɔ ebul du rayt naw.